Dans le petit village riverain d'Amono, la vie était simple et les habitants étaient heureux. La rivière leur apportait tout ce dont ils avaient besoin, remplissant leurs filets de poissons chaque jour et permettant aux villageois de gagner leur vie. La pêche était au cœur d'Amono. Chaque matin, les hommes partaient sur la rivière, confiant que l'eau fournirait de quoi nourrir leur famille et approvisionner le marché. Parmi les pêcheurs se trouvaient deux frères, Obi et Kassa. Obi, l'aîné, était respecté de tous dans le village. Il était sage et réfléchi, sachant toujours quoi dire ou faire. Les gens faisaient confiance à Obi parce qu'il était calme et fiable, préférant toujours réfléchir avant d'agir. Ses bras forts et ses épaules larges témoignaient des années passées à pêcher, à tirer les filets et à ramer sur l'eau. La nature posée d'Obi rassurait les villageois, qui le considéraient comme un pilier de force et de stabilité. Kassa, le cadet, était différent. Plein d'énergie, avec une étincelle dans le regard, il était connu pour son charme et son impatience. Kassa n'était pas satisfait de la simple vie de pêcheur. Il rêvait de richesse et d'aventure, des choses qu'il pensait ne pas pouvoir trouver dans les limites du petit village d'Amono. Pourtant, son talent pour la pêche était indéniable. Ses yeux perçants repéraient les poissons au loin, et il maniait les filets comme s'il était né pour cela. Les jeunes femmes du village ne pouvaient s'empêcher de remarquer son allure athlétique, son sourire éclatant et ses paroles charmeuses. Kassa leur lançait des regards courtois, mais il était déjà fiancé. Kassa était promis à une jeune femme douce nommée Amaka, qui se réjouissait de leur mariage prochain et rêvait d'une vie heureuse à ses côtés. Amaka aimait profondément Kassa, mais ces derniers temps, elle sentait une distance croissante entre eux. Kassa semblait absorbé par d'autres pensées, et Amaka craignait que ses rêves de richesse et d'aventure ne l'éloignent d'elle. Chaque matin, les deux frères préparaient leurs filets et partaient ensemble sur la rivière, travaillant en parfaite harmonie. Ensemble, ils rapportaient de grandes prises, ce qui leur valait le respect des habitants. La main ferme d'Obi équilibrant l'enthousiasme de Kassa, ils formaient une équipe idéale aux yeux de tous. Mais, en réalité, l'esprit de Kassa était souvent ailleurs. Bien qu'il fût reconnaissant pour la vie qu'il avait, il ne pouvait s'empêcher de penser qu'il existait autre chose, au-delà de la rivière et de la vie simple d'Amono. Un matin brumeux, avant que le soleil ne se lève complètement, Kassa et Obi partirent comme d'habitude sur la rivière. Le village était encore endormi, et seuls les bruits légers des rames et les appels doux des oiseaux rompaient le silence. La rivière était calme, et les frères avançaient avec aisance, prêts pour une nouvelle journée de pêche. Alors que Kassa ramait avec son énergie habituelle, ses pensées s'égaraient vers ses rêves d'aventure et de richesse. Obi, qui connaissait bien son frère, remarqua son air pensif. « Tu as encore la tête dans les nuages, pas vrai ?» demanda Obi avec un léger sourire. Kassa sourit en haussant les épaules. « Peut-être. Ne penses-tu jamais à ce qui se trouve au-delà de cette rivière ?» Obi éclata de rire en secouant la tête. « La rivière me suffit. Elle nous donne tout ce dont nous avons besoin, tu le sais bien. » Kassa ne répondit pas, mais son esprit continuait de vagabonder. Soudain, il entendit un son doux, presque imperceptible, qui semblait flotter au-dessus de l'eau. Une mélodie, douce et mystérieuse, qui lui fit éprouver un sentiment étrange. « Tu entends ça, Obi ?» murmura-t-il, les yeux scrutant la rivière. Obi arrêta de ramer et tendit l'oreille, fronçant les sourcils. « C'est probablement juste le vent, » répondit-il, bien qu'un doute transparût dans son regard. « Non, ce n'est pas le vent, » insista Kassa. « On dirait quelqu'un qui chante. » Curieux et attiré par ce son, Kassa commença à ramer dans sa direction, ignorant le regard prudent d'Obi. Plus ils avançaient, plus la mélodie devenait claire. Elle n'était semblable à rien de ce qu'ils avaient jamais entendu, douce, mystérieuse et envoûtante, comme si la rivière elle-même leur chantait une chanson. En s'approchant de la source du son, ils aperçurent quelque chose d'inhabituel dans l'eau. Là, coincé dans un épais enchevêtrement de plantes aquatiques, se trouvait une silhouette. Sa peau scintillait sous la lumière du matin, et en se rapprochant, ils réalisèrent qu'elle n'était pas comme les gens qu'ils avaient toujours connus. C'était une femme, mais elle avait des écailles qui scintillaient sur sa peau, et au lieu de jambes, elle avait une longue queue brillante. Ses yeux étaient grands et lumineux, fixant les deux frères avec un mélange d'espoir et d'inquiétude. « S'il vous plaît, » dit-elle, sa voix aussi douce que son chant, « aidez-moi. » Kassa était complètement captivé. Il avait entendu des histoires sur les sirènes, mais il n'y avait jamais cru, jusqu'à ce moment.
Il était incapable de parler, fixant la créature magnifique coincée devant lui. Elle était différente de tout ce qu'il avait jamais vu, et son cœur battait d'excitation. Obi, en revanche, était plus prudent. Il attrapa le bras de Kassa et chuchota. « Nous ne savons pas qui elle est, ni ce qu'elle est. Cela pourrait être dangereux. » Kassa repoussa doucement la main de son frère, déterminé à l'aider. « Elle a besoin de nous, Obi. Regarde-la, elle est coincée. » Ignorant les avertissements de son frère, Kassa s'approcha et commença à dégager délicatement les plantes qui retenaient la queue de la sirène. Elle grimaça lorsque la dernière touffe de végétation fut retirée, mais bientôt, elle fut libre. « Merci, dit-elle, sa voix remplie de soulagement. Je m'appelle Sikavi. » Kassa sourit, incapable de cacher son admiration. « Je suis Kassa, et voici mon frère Obi. » Sikavi hocha la tête en direction d'Obi, mais son regard resta fixé sur Kassa, comme si elle était aussi fascinée par lui qu'il était par elle. « Je ne sais pas comment vous remercier, dit-elle doucement. Vous m'avez sauvé la vie. » Kassa sentit ses joues chauffer, même s'il essayait de rester calme. « Vous n'avez rien à nous devoir. Nous faisions simplement passer par là. » Mais Sikavi secoua la tête et tendit la main. Dans sa paume reposait une petite coquille brillante. « Prenez ceci, dit-elle en l'offrant à Kassa. C'est un petit cadeau, mais je n'oublierai jamais votre gentillesse. » Kassa prit la coquille, ressentant une étrange sensation parcourir son corps lorsqu'il la toucha. « Merci, Sikavi, dit-il, essayant de cacher son excitation. Avec un dernier regard plein de gratitude, Sikavi glissa dans l'eau et disparut sous la surface, comme si elle faisait partie de la rivière elle-même. Kassa resta là, fixant l'endroit où elle avait disparu, le cœur encore emballé par cette rencontre extraordinaire. Alors qu'il retournait au village, Obi regarda Kassa avec inquiétude. « Ce n'est pas un jeu, Kassa. Ce n'est pas une femme ordinaire. » Kassa haussa les épaules, serrant la coquille dans sa main. « Je sais, mais elle avait besoin de notre aide. Et puis, quand aurons-nous l'occasion de rencontrer quelqu'un comme elle ?» Obi soupira, sachant que l'esprit agité de son frère était déjà emporté par de nouvelles idées. « Faites attention, Kassa. Tout ce qui vient de la rivière n'est pas forcément bienveillant. » Mais Kassa l'entendait à peine. Il ne pouvait arrêter de penser à Sikavi, la magnifique sirène avec son chant envoûtant et son sourire mystérieux. Ce jour-là, en retournant au village, il sentait que sa vie était sur le point de changer de manière qu'il n'aurait jamais pu imaginer. Les jours passèrent, mais l'esprit de Kassa restait obsédé par sa rencontre avec Sikavi. Il essayait de continuer sa routine habituelle, pêchant avec Obi chaque matin, mais ses pensées revenaient sans cesse à la rivière et à la mystérieuse sirène. Son visage, sa voix, la manière dont elle l'avait regardé, tout cela le hantait, comme un aimant le tirant inévitablement vers l'eau. Un soir, alors que le soleil commençait à se coucher et que le village s'apaisait, Kassa quitta discrètement sa hutte et se dirigea seul vers la rive. Un mélange d'excitation et de nervosité l'envahissait. Il n'était pas sûr de la revoir, mais il espérait de tout cœur que ce serait le cas. Assis au bord de l'eau, il attendit, écoutant le doux murmure de la rivière. Pendant un instant, il se sentit stupide. Peut-être qu'elle ne reviendrait pas. Peut-être que cette rencontre n'était qu'un événement unique. Mais juste au moment où il était sur le point de renoncer, il entendit cette voix familière, douce et magnifique, flotter au-dessus de l'eau. Son cœur bondit, et il leva les yeux pour voir Sikavi nager vers lui. Sa queue brillait sous la lumière déclinante, et ses grands yeux lumineux étaient fixés sur lui avec une chaleur qui fit battre son cœur plus vite. « Tu es revenu » murmura-t-il, incapable de cacher sa joie. Sikavi sourit, illuminant son visage. « Je savais que tu serais là. Quelque chose me disait que tu attendrais. » Ils parlèrent pendant des heures, alors que le soleil disparaissait et que les étoiles illuminaient le ciel. Sikavi lui raconta sa vie dans la rivière, comment elle et ses sœurs passaient leur journée à explorer les eaux et comment elle avait été avertie de ne jamais s'approcher des humains. Mais, dit-elle, il y avait quelque chose de différent chez lui, quelque chose qui la faisait se sentir en sécurité. Kassa ressentait la même chose. Il ne pouvait pas l'expliquer, mais il était irrésistiblement attiré par elle. Ce n'était pas seulement sa beauté. Il y avait quelque chose de magique en elle, quelque chose qui rendait le monde plus lumineux et excitant lorsqu'il était à ses côtés. Alors qu'il parlait, Sikavi tendit la main et prit la sienne. Son toucher était doux et frais, et Kassa sentit un frisson parcourir son corps.
Tu m'as sauvé, dit-elle. Je ne l'oublierai jamais. Kassa rougit et serra doucement sa main. Je le referai. Je ne sais pas pourquoi, mais j'ai l'impression que j'étais destiné à te rencontrer. Ils continuèrent de se retrouver chaque soir au bord de la rivière, partageant des histoires et des rires. Bientôt, Kassa devint tellement absorbé par ces rencontres qu'il commença à négliger ses responsabilités. Il se levait de plus en plus tard chaque matin, peinant à suivre le rythme des sorties de pêche avec Obi. Son esprit était toujours tourné vers Sikavi, et il se surprenait à rêver du moment où il la reverrait. Obi remarqua le changement chez son frère. Kassa, autrefois plein d'énergie et d'enthousiasme pour chaque journée de pêche, semblait maintenant fatigué et distant, son esprit ailleurs. Un matin, alors qu'il pagayait sur la rivière, Obi finit par briser le silence. « Kassa, tu agis étrangement ces derniers temps. Tu n'es presque jamais là le soir, et pendant la journée, tu es différent. Qu'est-ce qui se passe ?» Kassa haussa les épaules, essayant de balayer la question. « Rien, Obi. J'ai juste beaucoup de choses en tête. » Mais Obi n'était pas convaincu. « Ce n'est pas ton genre, frère. Quoi que ce soit, souviens-toi qu'on est une équipe. On l'a toujours été. Je ne veux pas que quelque chose nous sépare. » Kassa força un sourire. « Bien sûr, Obi. Tu sais que je serai toujours là pour toi. » Mais au fond de lui, il savait que son cœur dérivait de plus en plus loin du village, de sa vie avec Obi et même de sa fiancée, Amaka. Bien qu'il essayât de se persuader que tout cela n'était qu'une petite distraction, il ne pouvait nier l'attraction irrésistible que Sikavi exerçait sur lui. Au fil des semaines, leurs rencontres devinrent encore plus intimes. Sikavi commença à lui apporter des cadeaux de la rivière, des perles scintillantes, de petites pierres étincelantes, et même des coquillages rares. Kassa acceptait chaque cadeau, enchanté par la magie de ce monde aquatique. Pour lui, ces trésors étaient plus précieux que tout ce qu'il pouvait trouver à Amono, bien plus excitant que sa vie simple de pêcheur. Cependant, sans qu'il s'en rende compte, ce nouveau lien fit naître des murmures parmi les amis de Sikavi. Certaines d'entre elles avaient observé ses rencontres avec l'humain, et elles étaient intriguées, parfois même jalouses. Elles commencèrent à se demander ce que cela ferait d'être en contact avec un humain, de recevoir son sourire et son rire. Peu à peu, leur curiosité et leurs sentiments prirent forme, jetant les bases d'une rivalité qui mettrait bientôt à l'épreuve le cœur de Kassa d'une manière inattendue. Chaque soir, alors que le ciel se teintait de doré et que la rivière devenait silencieuse, Kassa se sentait irrésistiblement attiré vers la rive pour ses rencontres secrètes. Au début, il ne retrouvait que Sikavi. Elle l'attendait, ses yeux s'illuminant à son approche, sa voix douce lui révélant les mystères de la rivière. Ils parlaient, riaient et se rapprochaient peu à peu, partageant des moments qui donnaient à Kassa l'impression de vivre un rêve. Mais avec le temps, la vie de Kassa devint encore plus compliquée. Sikavi lui présenta ses amies, Yawad et Afi, qui étaient aussi fascinantes qu'elle, chacune dotée d'une beauté unique. Après cette première rencontre, Kassa se mit à voir chaque sirène séparément, savourant l'excitation de ces rencontres secrètes. Chaque nuit, il inventait une excuse pour l'une, disant qu'il devait se reposer, avant de passer du temps avec une autre au bord de la rivière. Yawa était audacieuse et joueuse. Elle riait et taquinait constamment Kassa, le poussant à oublier Sikavi. « Tu sais, je pourrais te rendre bien plus heureux que Sikavi, » disait-elle, ses yeux pétillants de malice. Elle lui offrait des pierres étincelantes, les posant autour de son cou tout en murmurant des promesses qui faisaient de lui le centre de son monde. Afi, en revanche, était calme et mystérieuse. Elle parlait peu, mais son regard intense laissait Kassa sans souffle. Une soirée, alors qu'ils étaient assis près de l'eau, elle lui prit la main et murmura « Pourquoi perdre ton temps avec Sikavi, alors que je pourrais être à toi ?» Ses yeux le captivaient comme un sort, et avant qu'il ne s'en rende compte, il acceptait de la rencontrer seule, à l'écart des autres. Sans savoir que chacune ignorait la présence des autres dans sa vie, les trois sirènes cherchaient à faire de Kassa leur seul amour. Elles lui murmuraient des promesses douces, lui apportaient des cadeaux des profondeurs de la rivière, et chaque fois, Kassa se sentait de plus en plus désiré, son cœur battant à l'idée de maintenir ses relations secrètes. Les nuits passées au bord de la rivière devenaient de plus en plus intimes à mesure que Kassa et chacune des sirènes se rapprochaient. Quand la lune était haute, Sikavi, Yawa et Afi prenaient une forme humaine, leur queue laissant place à des jambes qui leur permettaient de marcher le long de la rive à ses côtés. Ces nuits-là, sous les étoiles,
Kassa partageait des moments de proximité qui le liaient encore davantage à leur monde. Kassa ne ressentait plus aucune culpabilité envers sa fiancée Amaka, ni envers la vie qu'il laissait peu à peu derrière lui au village. L'excitation de sa double vie, et le fait d'avoir non pas une, mais 3 magnifiques sirènes dans son existence, l'avaient complètement ensorcelé, lui donnant l'impression d'être invincible. Chaque cadeau qu'elle lui offrait, les perles, les coquillages, les pierres scintillantes, lui semblait être une preuve de son charme, de son pouvoir sur ces créatures magiques. Dans son esprit, Kassa pensait avoir découvert quelque chose de bien plus grand que la vie que lui offrait Amono. De retour au village, son absence ne passa pas inaperçue. Amaka s'inquiétait de plus en plus, sentant que Kassa s'éloignait d'elle. Elle tenta de lui parler, espérant comprendre ce qui le préoccupait, mais il la repoussait à chaque fois, inventant des excuses sur de longues journées de pêche ou un besoin de solitude. Obi aussi était troublé, observant son frère s'enfermer dans son propre monde. Mais Kassa ne se souciait pas de leurs inquiétudes. Il avait l'impression d'avoir découvert quelque chose de magique, un univers que personne d'autre au village ne pourrait comprendre. La rivière renfermait des mystères, et il en était désormais une partie. À mesure qu'il passait du temps avec Sikavi, Yawa et Afi, il se sentait s'enfoncer de plus en plus dans un monde qu'il n'aurait jamais pu imaginer. Bientôt, il cessa complètement de pêcher, passant ses journées à rêvasser aux soirées passées au bord de la rivière. Il se mit à éviter ses responsabilités, ignorant les appels de ses amis et de sa famille, et s'éloignant des gens qu'il aimait. Sa vie était devenue une série de rendez-vous secrets, de trésors cachés et de promesses murmurées au bord de l'eau. Dans l'obscurité, alors qu'il serrait chaque sirène contre lui, Kassa se sentait l'homme le plus chanceux du monde. Mais avec chaque nuit qui passait, il s'enfonçait davantage dans un univers de secrets, inconscient de la tempête silencieuse qui se préparait autour de lui. La vie de Kassa avait complètement changé. Le modeste pêcheur, qui travaillait à l'aube en lançant des filets et en ramenant sa prise avec son frère, n'existait plus. À sa place se trouvait un homme riche et fier, vêtu des plus beaux habits, connu dans tout le village pour les trésors qu'il possédait. Sa maison étincelait de perles rares, de coquillages brillants et de pierres qui luisaient sous le soleil. Tous ces cadeaux provenaient de ses relations secrètes avec les sirènes, et il n'avait aucune intention d'y renoncer. Chaque nuit, Kassa retrouvait Sikavi, Yawa ou Afi au bord de la rivière, les séduisant avec son charme et ses paroles. Elle le comblait de cadeaux encore plus somptueux, rapportant des trésors des profondeurs de la rivière, des choses qu'aucun humain n'avait jamais vues. Chaque présent surpassait le précédent, et la richesse de Kassa grandissait au-delà de tout ce qu'il avait imaginé. À mesure que sa fortune augmentait, sa fierté grandissait également. Kassa traversait le village la tête haute, ignorant à peine les gens qu'il croisait. Il se voyait désormais comme supérieur aux autres villageois, affichant ouvertement sa richesse, comme s'il défiait quiconque de le remettre en question. Pourquoi devrais-je me fatiguer à pêcher alors que je peux amasser des trésors grâce aux sirènes ? Pensait-il, un sourire narquois aux lèvres. Tout ce que je dois faire, c'est les charmer, et elles me donneront tout ce que je veux. Il riait en repensant au travail acharné qu'il accomplissait autrefois, aux journées passées à suer sous le soleil avec ses filets et ses pagaies. Désormais, il ne levait pratiquement plus le petit doigt. Il avait totalement arrêté de rejoindre Obi pour leur sortie de pêche, laissant son frère tout faire seul. La déception et la frustration d'Obi grandissaient chaque jour, mais peu importe le nombre de fois où il essayait de parler à Kassa, ses paroles n'atteignaient pas son frère. « Kassa, nous étions heureux avant tout ça, » disait Obi. La vie qu'on avait n'était pas riche, mais elle était bonne. Tu ne vois pas ce que tu es en train de perdre ? Kassa haussait les épaules, riant. Perdre ? Je gagne bien plus que tu ne pourrais jamais imaginer, Obi. C'est toi qui perds ton temps à pêcher, alors qu'une fortune nous attend. Tu devrais me remercier. Mais ce n'était pas seulement Obi qui ressentait l'absence de Kassa. Amaka, sa fiancée, avait attendu patiemment, espérant que son comportement étrange n'était qu'une phase. Elle croyait qu'il reviendrait vers elle, que le Kassa qu'elle avait connu et aimé referait surface. Mais les jours devinrent des semaines, et les semaines des mois, et son espoir commença à s'éteindre. Kassa lui parlait à peine, ses visites devenant brèves et distantes. Quand ils se croisaient, il ne la regardait presque pas, comme si elle n'était qu'un visage parmi tant d'autres dans le village. Le rire et la chaleur qu'il partageait autrefois avec elle avaient disparu, remplacés par une froide indifférence. Le cœur d'Amaka était brisé.
Elle ne comprenait pas ce qui était arrivé à l'homme qu'elle aimait, l'homme avec qui elle avait prévu de passer sa vie. Elle pleurait souvent la nuit, priant pour que Kassa retrouve ses esprits. Mais avec chaque jour qui passait, il semblait s'éloigner davantage, perdu dans les richesses et le pouvoir que sa nouvelle vie lui avait apporté. Malgré sa douleur, l'esprit d'Amaka restait fort. Elle continuait à aider sa famille, à travailler dans le village et à avancer tant bien que mal. Sa gentillesse ne passa pas inaperçue. Parmi les villageois se trouvait un jeune guerrier nommé Afi, fort, discipliné et respecté. Connu pour son courage et son dévouement envers le village, Afi remarqua la tristesse d'Amaka et avec le temps, commença à admirer sa force silencieuse. Un jour, Afi s'approcha d'Amaka, lui offrant un sourire chaleureux. « Tu mérites d'être traité avec amour et respect », dit Afi doucement. « Si quelqu'un ne voit pas ta valeur, alors peut-être que c'est lui qui est aveugle. » Amaka leva les yeux, surprise par la chaleur de ces mots. Elle vit dans les yeux d'Afi une gentillesse sincère, quelque chose qui lui avait tant manqué chez Kassa. Peu à peu, au fil des jours, Amaka commença à voir Afi comme plus qu'un simple ami. Sa présence lui apportait du réconfort, et pour la première fois depuis longtemps, elle ressentit une étincelle de bonheur. Pendant ce temps, l'avidité de Kassa continuait de croître. Son cœur était fixé sur une seule chose, accumuler encore plus de richesses. Aucun trésor ne semblait suffisant. Il voulait davantage de perles, de pierres précieuses et de richesses à ajouter à sa collection. Il réfléchissait même à de nouvelles façons de charmer les sirènes, inventant des mots doux et des promesses pour les garder captivées. « Elle m'adore et désire ma présence », pensait-il en souriant à lui-même. « Pourquoi ne pas en profiter? Elles me donneront tout ce que je veux, et je serai l'homme le plus riche de tout Amono. » Il ne se préoccupait plus des conséquences, ignorant les avertissements de son frère et la douleur qu'il avait causée à Amaka. À ses yeux, les sirènes n'étaient qu'un moyen d'obtenir ce qu'il voulait. Il utilisait son charme et son pouvoir d'attraction pour obtenir toujours plus d'elle. Mais à mesure que l'avidité de Kassa grandissait, l'agitation dans la rivière augmentait aussi. Les eaux autrefois paisibles commencèrent à s'agiter, comme si elles ressentaient le déséquilibre que Kassa était en train de créer. Les villageois remarquèrent des changements étranges dans la rivière, de petites perturbations qui semblaient cacher quelque chose de plus profond. Mais Kassa, aveuglé par sa fierté et sa richesse, n'y prêta aucune attention. Tout ce qu'il voyait, c'étaient les trésors, ce flot incessant de richesses qui venait à lui, prêt à être pris. Ce qu'il ignorait, c'est que ses actions mettaient en mouvement des forces qui allaient bientôt provoquer des conséquences qu'il n'aurait jamais pu imaginer. La vie de Kassa était devenue un enchevêtrement complexe de secrets et de désirs. Il était passé de rendez-vous secrets avec chaque sirène à entretenir des relations passionnées avec Sikavi, Yawa et Afi, chacune convaincue qu'elle seule détenait son cœur. Chaque nuit, il s'éclipsait du village pour retrouver l'une d'entre elles au bord de la rivière. Il partageait des promesses murmurées et des étreintes passionnées sous le clair de lune. Chaque sirène se croyait spéciale, bénie d'être la seule à recevoir l'amour de Kassa. Mais le charme que Kassa avait tissé allait bientôt se défaire. Avec le temps, chaque sirène commença à remarquer des changements en elle. Une chaleur, un doux frémissement, annonçant une nouvelle vie. Toutes trois portaient désormais l'enfant de Kassa. Au début, chacune garda ce secret pour elle, convaincue que cela garantirait enfin la loyauté de Kassa. Elle rêvait d'un avenir avec lui, croyant que leur lien était unique et indéfectible. Une nuit, Sikavi arriva à la rivière, les yeux brillants d'excitation, prête à partager son secret avec Kassa. Elle avait imaginé sa joie et espérait qu'il resterait avec elle pour toujours. Mais alors qu'elle attendait, Yawa apparut, son visage exprimant la même excitation et anticipation. « Que fais-tu ici, Yawa » demanda Sikavi, sa voix incertaine. Yawa perdit son sourire, croisa les bras et répondit. « Je pourrais te poser la même question. Je suis venu voir Kassa. Il m'appartient. » Le cœur de Sikavi se serra. « Il t'appartient » murmura-t-elle, sa voix emplie de confusion. « Kassa est à moi. Nous allons avoir un enfant ensemble. » Ces mots flottèrent dans l'air, et le visage de Yawa pâlit. « Un enfant » chuchota-t-elle, sa voix tremblante de choc. « Kassa va avoir mon enfant. » Alors qu'elle se tenait là, la vérité commença à se révéler à elle. Toutes deux avaient été trompées, croyant qu'elles étaient les seules à porter l'enfant de Kassa. Blessée et trahie, elle ressentait une douleur intense.
Mais avant qu'elle ne puisse s'exprimer davantage, Afi émergea de l'ombre, son visage reflétant la même douleur. « Il m'a promis tout, murmura-t-elle, la voix brisée. Je porte aussi son enfant. » Les 3 sirènes se fixèrent, leurs visages mêlés de choc, de colère et de désespoir. La rivière, ressentant leur tourmente, commença à s'agiter, ses vagues douces devenant rugueuses, frappant violemment les rives. Leurs voix s'élevèrent, et leurs larmes tombèrent comme des gouttes de pluie, chacune pleurant l'amour qu'elle croyait unique. Sikavi serra les poings, sa voix tremblante de colère. « Kassa nous a toutes trahis. Il a joué avec nos cœurs et nous a utilisés pour son propre profit. » Le visage de Yawa se tordit de jalousie. Je lui faisais confiance. Je pensais être la seule. Comment a-t-il osé nous mentir? La nature calme d'Afi céda à la rage, ses yeux brûlants de colère. S'ils pensent pouvoir nous trahir et rester impunis, ils se trompent. Leur jalousie et leur douleur transformèrent la rivière paisible en un tourbillon chaotique, les vagues déferlant avec une force inédite depuis des années. L'océan lui-même sembla répondre, ressentant la peine et la colère des sirènes. Les eaux autrefois calmes devinrent tumultueuses, envoyant des ondes d'agitation à travers toute la rivière et jusqu'au large. Ce trouble ne passa pas inaperçu dans les profondeurs de l'océan. La reine Issaka, la puissante et sage souveraine des mers, sentit la discorde se propager dans ses eaux. Protectrice de toutes ses filles, elle avait observé l'avidité et la tromperie de Kassa depuis un certain temps. Les cris de Sikavi, Yawa et Afi lui étaient parvenus, résonnant avec leur chagrin et leur trahison. Le cœur de la reine Issaka se remplit de fureur, et elle s'éleva des profondeurs, nageant rapidement jusqu'à la rive du fleuve. Son arrivée ressemblait à une tempête, l'eau s'écartant autour d'elle lorsqu'elle émergea, sa présence imposante et féroce. Lorsque la reine Issaka atteignit le rivage, les sirènes se turent, leur colère se transformant en crainte et en respect devant leur reine. Kassa, qui attendait au bord de la rivière pour une énième rencontre secrète, se figea en la voyant, un sentiment de terreur s'emparant de lui. La voix de la reine Issaka résonna comme un tonnerre alors qu'elle s'adressait à lui. « Kassa, tu as apporté chaos et désespoir dans mes eaux. Tu as abusé de mes filles, déformant leur amour et leur confiance pour satisfaire tes propres désirs. Te rends-tu compte de la douleur que tu as causée ?» Kassa balbutia, cherchant désespérément ses mots. « Je ne voulais pas. La reine Issaka l'interrompit, son regard perçant. « Tu l'as fait en toute connaissance de cause. Aveuglé par la cupidité et l'orgueil, tu as abandonné ton propre peuple, rejeté ceux qui tenaient à toi, tout cela pour les richesses et les cadeaux de la mer. Tu as cherché le pouvoir et les trésors, et maintenant, tu dois en affronter les conséquences. » Sikavi, Yawa et Afi se tenaient à côté, leurs regards remplis de douleur et de colère, ressentant le poids de la trahison de Kassa. Elle l'avait aimé, cru en ses promesses, et à présent, elle voyait son vrai visage, un homme consumé par ses désirs égoïstes. Dans une ultime tentative de sauver son frère, Obi s'avança, s'inclinant profondément devant la reine Issaka. « S'il vous plaît, Majesté, pardonnez-lui. Kassa est mon frère et, bien qu'il se soit égaré, il ne voulait pas causer de mal. » Le regard de la reine Issaka s'adoucit en se posant sur Obi, ressentant la sincérité de sa requête. « Obi, tu es un vrai frère, loyal et bienveillant. Tu ne mérites pas la honte que Kassa a portée à ta famille. » Puis, se tournant de nouveau vers Kassa, son visage redevint dur. Mais la trahison de Kassa ne peut rester impunie. Il a laissé derrière lui une traînée de douleur et doit en payer le prix. Les 3 sirènes, chacune portant son enfant, restèrent proches, leurs visages marqués par la tristesse et la colère. La reine Issaka les regarda avec une profonde compassion et leur dit doucement mais fermement. « Mes filles, je vous offre cette miséricorde, vous retournerez à la mer, et vos enfants seront élevés avec amour et soin. Ils seront bénis, même si leur père les a déçus. Mais Kassa ne les verra jamais. Sa cupidité et son arrogance lui ont coûté ce droit. » La tête d'Obi s'inclina, lourde de honte, tandis qu'il écoutait, ressentant le poids des actions de son frère. Pour la première fois, Kassa sentit l'amertume du regret. Son cœur, accablé de honte, tenta de formuler des mots pour demander pardon, mais la reine Issaka leva la main. « Kassa, tu as pris les dons de la mer et les as transformés en instruments d'avidité. Tu seras coupé de la rivière, de l'océan et de l'amour que tu as autrefois connu. Tes richesses disparaîtront,
et il ne te restera que le vide que tu as créé. D'un geste final et puissant, la reine Hisaka prononça les mots de sa malédiction, liant Kassa à une vie d'isolement et de regret. Ses richesses, autrefois si précieuses, commencèrent à se désintégrer sous ses yeux, les perles et les trésors se transformant en poussière. Les 3 sirènes le regardèrent une dernière fois, leur visage mêlant tristesse et détermination. Sikavi, les larmes aux yeux, murmura « Tu aurais pu être tellement plus, Kassa, mais ton cœur était rempli de cupidité. » Alors que la reine Hisaka et les sirènes disparurent dans les profondeurs, la rivière s'apaisa, ses eaux retrouvant leur calme, comme si elles effaçaient toute trace de la trahison de Kassa. Kassa resta seul sur le rivage, ses richesses envolées, son cœur vide, et son avenir autrefois prometteur réduit en miettes par ses propres choix. Lui qui avait cru pouvoir conquérir le monde se tenait maintenant comme un homme brisé. La douleur de ses actions résonnant dans le silence de la rivière, rappel d'une vie gâchée. Obi, regardant son frère avec un cœur lourd, lui jeta un dernier regard avant de s'éloigner. La rivière avait retrouvé sa paix, et avec elle, la vie de Kassa était plongée dans le silence, avertissement pour tous ceux qui laisseraient l'avidité et l'orgueil guider leur cœur. Dépouillé de sa richesse, de son orgueil et des dons magiques qui l'entouraient, Kassa retourna au village d'Amono en homme brisé. Les trésors qu'il avait accumulés, les présents des sirènes, s'étaient dissipés comme une brume, ne laissant derrière eux que la honte. Il traversa le village en silence, la tête baissée, évitant les regards curieux et les murmures des habitants qu'il avait autrefois méprisés. Autrefois, il avait exhibé sa richesse et tourné le dos à ses proches, croyant être trop important, trop puissant pour se soucier de quiconque. Mais maintenant, alors qu'il retournait à la vie simple d'Amono, il ressentait le vide que sa cupidité et son orgueil avaient créé. Le coup le plus dur de tout fut lorsque Kassa vit Amaka. Elle avait été autrefois sa fiancée, la femme qu'il avait aimée inconditionnellement, attendant patiemment qu'il revienne à la raison. Mais ce jour n'était jamais venu, et à mesure que sa négligence s'était transformée en trahison, Amaka avait finalement renoncé. Avec rien d'autre à son nom, Kassa fut contraint de retourner au travail acharné qu'il avait autrefois méprisé. Il reprit la pêche, jetant des filets aux premières lueurs du jour et travaillant sous le soleil brûlant pour gagner sa vie honnêtement. Les mains qui avaient autrefois reçu des trésors sans effort étaient maintenant calleuses et douloureuses, usées par le poids des filets lourds et les poissons tirés de la rivière, comme il le faisait avant que sa vie ne sombre dans le chaos. Alors qu'il luttait pour joindre les deux bouts, il ne pouvait s'empêcher de repenser au choix qu'il avait mené là. Il avait cru que son charme et sa virilité lui apporteraient des richesses infinies, qu'il pourrait vivre sans effort en prenant des sirènes sans rien donner en retour. Mais il s'était trompé. Son orgueil l'avait aveuglé, et désormais, il n'avait plus rien d'autre que ses propres erreurs pour lui tenir compagnie. Kassa était hanté par les souvenirs de Sikavi, Yawa et Afi, et se demandait ce qu'étaient devenus ses enfants. Il se souvenait de leur confiance, des cadeaux qu'elle lui avait offerts, et des promesses qu'il avait faites pour ensuite les trahir toutes. Il voyait leur visage, leur douleur et leur colère, et il savait qu'il avait brisé quelque chose de précieux. La culpabilité pesait sur lui comme une pierre lourde, l'écrasant même lorsqu'il tentait de dormir. L'histoire de Kassa devint bientôt connue dans tout le village. Les gens en parlaient à voix basse, partageant son récit comme une mise en garde. Obi, son frère sage et loyal, s'engagea à transmettre l'histoire de Kassa aux générations futures. Il rassemblait les enfants du village et leur racontait la montée et la chute de son frère, sans omettre aucun détail. « Souvenez-vous, disait Obi, les choix que vous faites vous suivront toujours. La cupidité mène toujours à la destruction, et l'orgueil vous laisse seul. Le monde peut vous offrir des trésors, mais il ne signifie rien si vous ne les gagnez pas avec respect et travail. » Les enfants écoutaient, les yeux grands ouverts, absorbant l'histoire de Kassa, cet homme qui avait tout possédé et tout perdu. Obi insistait sur l'importance de l'intégrité, de prendre soin de ceux qui vous aiment, et de valoriser la vie simple qu'offrait le village. Il parlait de la rivière, rappelant que, bien qu'elle fournisse des ressources, elle devait aussi être respectée, car ses dons ne devaient pas être pris à la légère. Avec le temps, Kassa devint un symbole dans le village, un rappel des dangers de la cupidité et de la trahison. Les gens prononçaient son nom avec un mélange de pitié et de prudence, se rappelant que sa chute était le fruit de ses propres actions, une leçon pour ne jamais prendre ce que l'on possède pour acquis. Au fil des années, Kassa continua de vivre à Amono, l'ombre de l'homme qu'il avait été. Il travaillait en silence, restant à l'écart,
sans jamais chercher à retrouver les richesses ou l'attention qui avaient autrefois défini sa vie. Bien qu'il fût encore un homme fort, il marchait avec une lourdeur qui trahissait le fardeau qu'il portait, un fardeau que lui seul pouvait comprendre. Au final, l'histoire de Cassa devint un récit de regret, un avertissement pour ceux qui pourraient un jour être tentés par l'orgueil ou aveuglés par la richesse. Sa vie était un rappel du pouvoir des choix, de l'importance de la responsabilité et du devoir d'honorer les personnes qui tiennent à vous. La rivière continuait de couler et la vie suivait son cours, mais la mémoire des actes de Cassa restait, un héritage de ce qui arrive lorsque l'on oublie la valeur de l'humilité, de la loyauté et du travail acharné.